A yemma, anda telliḍ? Aql-i da, aql-i da, acu tebɣiḍ? A weltma, a weltma, anda telliḍ? Aql-i da, aql-i da, acu tebɣiḍ? Tanemmirt ay imeddukal. Tura ad wen-d-fkeɣ kra isteqsiyen. S teqbaylit i d-tinim d acu-ten s tefransist, akka? D acu-t baba s tefransist? Papa. Papa. Yemma? Maman. Jeddi? Grand-père. Setti? Grand-mère. Gma? Grand frère. Weltma? Ma sœur. Aha. Sin akkinna, amek ara s-siwleɣ i weltma-s n yemma? Weltma-s n yemma. N yemma. Aha. Xalti. Xalti, tanemmirt. Weltma-tneɣ Saɛida, azul fell-am. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, s tiliẓri taddart-nneɣ. D taselmadt deg uɣerbaz n Ines, tesɣiḍ taqbaylit tamaziɣt. Amek tella tarwa-nneɣ tesselmadeḍ? Tarwa-nneɣ nesselmad-aɣ, nekk ferḥeɣ yes-sen aṭas, ttaken-aɣ-d afud d ameqqran, am nutni am imawlan-nsen. Nekkni s uɣerbaz n Ines, tiwwura-nneɣ tteldayent yal ssebt, di yal ddurt, s lferḥ d ameqqran i nettledday tiwwura-nneɣ, s lferḥ d ameqqran i d-nettruḥu ɣer dagi yal ssebt, xas akken nneɛtab ciṭuḥ. Tarwa-nneɣ, akka i d-nenna, xas akken yewɛer-asen ciṭuḥ, ilmend n tutlayt, ilmend n teqbaylit, d acu, skul d aɛemmal akken i neqqar s teqbaylit, ttaẓen ar zdat, nettwali aṭas n warrac i d-yettasen ar uɣerbaz-nneɣ yal aseggas. Nekkini aql-iyi-n s timmad-iw, segmi bdiɣ deg uɣerbaz-agi-nneɣ n teqbaylit, si 2013, 2013, aql-iyi-n ar ass-a n wussan, mazal, skul d aɛemmal, nettwali une belle image, nettwali aṭas n warrac i d-yettasen ɣur-neɣ, kul seggas nettefraḥ aktar, yal seggas nettwali lḥaǧa yessefraḥen. Kemm Saɛida, iswir i tesɣarayeḍ, mačči d leɛmar, mačči d leɛmar, ala, mačči d leɛmar, nekkni dagi, akken teẓram irkelli deg uɣerbaz n Ines, nesɛa rebɛa yeswiren. Ɣer tazwara bdiɣ d aswir amezwaru, tura aql-iyi waḥed n sin iseggasen ayagi, aql-iyi deg uswir wis sin. Nettwali arrac, niveau-nsen di tutlayt, nettwali aussi daɣen leɛmer-nsen, xaṭer ma d-iruḥ weqcic yesɛan 12 iseggasen neɣ 11 iseggasen, i d-yini xas akken ur yessin ara aṭas taqbaylit, mačči d aqcic ara teǧǧeḍ akked warrac daɣen 7 snin neɣ 6 snin. Nettɛaraḍ ad ten-nɛawen ciṭuḥ, am akka aggur, sin wagguren, il va s'améliorer ciṭuḥ, ad yesnerni ciṭuḥ di tutlayt. Ilmend n wannect-agi, nettwali ciṭuḥ leɛmer n uqcic, nettwali ciṭuḥ daɣen aswir-ines di tutlayt, niveau de langage. Ilmend n wannect-agi nxeddem iswiren deg uɣerbaz-nneɣ n Ines. Tettwaliḍ yeɛni lemden, ḥemmlen ad d-asen, neɣ mačči kif kif-iten irkelli? Mačči kif kif-iten irkelli, ɣef annect-agi nekkni nettɛaraḍ s iselmaden ad nesseqdac tarrayin neɣ des méthodes, anida aqcic ad iḥemmel ad d-yas ar uɣerbaz-nneɣ, nesseqdac tarrayin, anida aqcic ad s-yehwu lḥal, mačči ad d-yas kan, atan ad tlemdeḍ wa, ilaq ad tissineḍ wa, ilaq ad tissineḍ wa, akken i neqqar s tefransist, nessexdam am si des jeux ludiques, akkagi, ama ilmend n les chiffres, les lettres, i wakken ad yissin agemmay, i wakken ad yissin awalen s teqbaylit ijdiden. S umata, yeɛjeb-asen lḥal, ḥemmlen ad d-asen, lḥaǧa yessefraḥen s waṭas. Aḥuddu aḥunnu. Atan aɣerbaz n Ines tesɛam yiwet twizi akken ad d-fken tayet Leqbayel akk dagini di Lkanada, di Montréal, Laval. D acu ad sen-tiniḍ irkelli i Leqbayel-nneɣ? Justement, d lḥaǧa yessefraḥen, nekk ad d-greɣ tiɣri akk i Leqbayel dagi llan di Montréal, aɣerbaz-agi-nneɣ n Ines, mačči kan d nekkni kan ara yettɛaraḍen ad s-nesbedd tuyat-is. Nekkni nettzuxxu s yes, ad d-nger tiɣri akk i Leqbayel yellan dagi di Montréal, i wass n 14 mayu 2022, ad tili tmeɣra igerrzen di tzeqqa n Château, sur Saint-Denis. Donc, ad d-asen s waṭas, ad d-fken d afus n lemɛawna, d afus n tallelt i teqbaylit-nneɣ, i yidles-nneɣ, asem-d deg waṭas yid-wen, ssarameɣ ad wen-yeɛjeb lḥal, ad nili akkit jmiɛ dinna. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt.